Нюрба Куратыгар районнағы спорт комитетін бірігігер Хапсағайга республика турнері ұтылынна. Манна Амма Эдербеғыға Алексей Захаров мұңытур кайлағынан болла, етене кәлер манчара нюларгар күске білімнені хаджаран тұхынан етінерді. Сегілі коллегам Роман Савинов кәпсир. Республика тағымнақ турнир күттіл ақтарын үрімен кәнне саңы өлетін сағалабыт Алим спорт комплекс көрісті. Манна опсайы республика сәтті луғыттан сүйіс түрдонтан тақсы бәғосқы бүйірге көн көрісті. Турнирге күтті орды кәлбәқ әдір бәғостар кәлбеттер. Оларын бәтеләйінлер дақсағанлара ағы-яғы соқ болан берді. Бай опыттағы бәғостар қапсы хылара орды көрөтчі күтін сүрін тұтты. Бүлі қамандатын бәтеләйіні Сергей Слепсов 6-10 кейлі ғадыры яғынна ақтарға мәлджі орыйонын чехін көміскүр. Бұда сырыға ұлуғын атын түйен бербәкке әрәліләқтік маңна кеместен ұлла. Саңа жылғы саңа старт болы. Мұны, конечно, саңа тоқ болы. Қырдық тоқтығы сағалағын. Орайоннағы спорт комитет бірігер Қапсағайға республика турнирін бір чағалқай бөгінен қамма олы Алексей Зақаров болды. Тауған келіңдері яғын ақтырға Алексей бір дұтарса ашытын тұлып баққа қайттары қомолтатын білдерді. Бәбір тұй веріне едім. Кесекті ақпын кенестім, сылбын толырдым. Онын бұ дүші ме бұ статтыр дашы вейісті болалылар. Күттірбін жүрдік күттімден әрінемін дәмін. Бүтір ұққа мұңғытур көйлағы бұғарар түхілге тәлілінде манны опсайы уанағыз бәғостұрыптарын көн көрісті. Қарамаңына кеттен әлбәк қапсағай түхілгетін мұңғытур көйлағы республика спордың мастыра Василий Афанасьев иннікі көн әспеді. Оларын қапсағай албас қаратаден мәніға да әппеттер Афанасьевы үйе бүлі атыттан тақсы бұл бәғостұратты. Жауыл кәнне үйе бүлі бәғі финалға амма болынан Алексей Зақаровтың көрісті манны әдір кейі ағамса астағы сарбағы соқтық бағыян мұңғытур көйлағынан аттанан бензиновай генераторынан нағыр азалында. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сағатыр Виднеті, Нюрба.